Anante'a soghi, anante'a dhâddhi presiden, belum tentu. Tapè anante' matè, kaulâ bi' sampèyan pastè. Bilâ abâ' ta' salamet bâdâ è kobhurân sara. Salala sara bâdâ è kobhurân tadâ' sè nolong. Èngghi mon andi' ana' akadhi mangkèn panèka, ghi' partolonganna Allah èbâghi ka rèng kobhurân. Sè èkatako' kaulâ sareng sampèyan, sala abâ' è lem kobhurân la sara, na' poto ghi' alako ma'siyat ka Allah. Abâ' la sara è kobhurân, ana' ta' ibâdâ ka Allah. Mala ana' du-adduwân ajâm. Mala ana' nokolan orèng. Ana' sakadhâng ghi' sokran sabâlâ tangghâ. Adhuwân bâdâ è lem kobhurân. Nangès bâdâ è kobhurân, na'. Engko' mara jâ hèdâr ya sara, Cong. Engko' ngèngonè hèdâr ya sara, na'. Ya, begitu engko' matè, bi' hèdâr ghi' èkèrèm naraka, Cong. Ma' cè' tèghâna bâ'na, na'. Adhuwân rèng kobhurân, Bu. Arèya sè dhâddhi jhâlân abâ' odi' sakadhâng ta' nemmo jembhâr. Ana' bilâ bângal ka rèng towa. Nangès ka Pangèran. Nangès aon-taon tadâ' sè ngèdingngaghi. Ca'èpon Allah è dâlem Al-Qur'an, "Rabbi laula akhkhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas sholihin." Ya Allah, dân kaulâ ta' kowat ka sèksana ajunan. Nèka bhumina ajunan akèpè'. Nèka bhâdhân kaulâ èobbhâr bi' apoyya ajunan. Gara-gara ana' dân kaulâ ama'siyat è dhunnya. Dhujân bunnya, Bu. Dhujân ama'siyat ka ajunan. Dân kaulâ odi' polè sakejjhâ' bisaos. Dân kaulâ asodakowa. Dân kaulâ mateppa' ana' dân kaulâ. Dân kaulâ atobhâdhâ. Ya Allah. Rèng-jhârèng bâdâ è kobhurân. Polana ana' ama'siyat ka Allah. Bhuju' noro' nangès. Dârina ta' tèghâ ka dhu-adhâpanna bâlâ tangghâna kobhurânna. Bhuju' nèka noro' nangès ka Allah. Ya Allah, pasalamettaghi, Pangèran. Ta' tèghâ dân kaulâ katangèsanna bâlâ tangghâ dân kaulâ padâ kobhurânna. Nèka sè èkasossar kaulâ bi' sampèyan. Mandhâr moghâ na' poto kaulâ bi' sampèyan èparèngè salamet. Mangkèn jhâmanna akhèr kadhi mangkèn. Mon abâ' ta' manyemma'a dhibi' ka Allah, bilâ polè kaulâ bi' sampèyan sè manyemma'a ka Allah? Napa nantè' bilâ sakè' sara bhâru abâ' ènga'a ka Allah? Sedangkan abâ' entar ka jeddhing la ètonton. Dhâng-kadhâng manossa mon ta' sabbhâr naksona sè rajâ, ma'. Èngghi kaulâ bi' sampèyan mon ghi' sehat tho' kadhi mangkèn. Kaulâ bi' sampèyan bhâkal ngadhebbhâ sakè'. Kaulâ bi' sampèyan bhâkal ngadhebbhâ sèksa kobhurân. Mon dhâri mangkèn kaulâ bi' sampèyan ta' manyemma'a ka Allah, ta' dhâddhiyâ orèng sè atobhât ka Allah, rogi kaulâ bi' sampèyan odi'. Mandhâr moghâ kalabân barokana pangajiyân, kaulâ sareng padâ ajunan èdhâddhiyâghina orèng sè husnul khotimah. Ko'-ako' paghi' bilâ abâ' palèman ka ajunan Allah. Mandhâr moghâ kobhurân kaulâ bi' sampèyan èpaddhângaghina sareng Allah. Mandhâr moghâ ka sadhâjâna sè hadir nèka padâ'â maso' kabbhi ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ èlmo sè sakonè' rajâ'â manfaat.